Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djamars 28 di yüli aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sta anda rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku bo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djamars 28 di yüli. E título ta Siñando for di Pasado. Despues di a duna un ehèmpel di nengamentu propio for di su mes eksperensia, Pablo ta trata spesífikamente e problema di idolatria. Den un sentido, Promé Korintionan dies ta desaroyá e idea di Promé Korintion nuebe 27, kaminda Pablo ta komentá ku e ta ehersé disiplina propio pa e no bira deskualifiká. E ke pa e korintionan sigui su ehèmpel, pero Hesus ta e modelo pa ekselensia, Promé Korintionan 11 un. Nos ta bai lesa Promé Korintionan 10, 7 te ku 11, ki pikánan Israel a kometé den desierto i dikon e privilegionan otorgá na nan ta hasi nan pikánan pió ainda. Ta bisa, I no sea adoradó di ídolo, manera algun di nan tabata. Manera ta para skibí, E pueblo a kai sinta bou pa kome i bebe, i a lanta para pa gosa di nan bida. I no laga nos kometé inmoralidat seksual, manera algun di nan a hasi, i 23.000 a kai riba un solo dia. I no laga nos tenta Señor, manera algun di nan a hasi i a wòrdu destruí dor di e kolebra. I no murmurá, manera algun di nan a hasi i a wòrdu destruí dor di e destruidor. Awor, e kosnan aki a sosodé ku nan komo un ehèmpel, i nan a wòrdu skirbí komo un spièrtamentu pa nos, riba kende e finnan di e siglonan a bin. Den Promé Korintio 10, 1 te ku 5, Pablo ta aludí na e historia di e pueblo di Dios den desierto. E referensia na e nubia i laman ta trese Dios su guia, presensia i protekshon na mente. Na su turno, kuminda i bibida ta representá e provishon di Dios. Pablo ta referí na eksperensia di Israel den e nubia i laman komo un boutismo, analogo na boutismo kristian. Di e mes manera, di referí na kuminda i bibida, Pablo ta aludí na e sena di Señor. Ku otro palabra, Promé Korintionan no ta siña ku den un sentido kristian ta bibando e mes un eksperensia ku Israel a biba. Sinembargo, Pablo ta kòrda e historia di Israel pasobra e no ke pa e historia ei ripití su mes. Apesar di tur e privilegionan ku Israel tabatin, hopi di e pueblo Ta fásil pa mustra dede riba Israel di antiguedat i bisa ku nan a kometé pikánan grave. Sinembargo, Pablo ta argumentá ku kristiannan ta sus. Dios no a keda satisfecho ku mayoria di nan. Promé Korintian 10, 5. Ta fásil pa mustra dede riba Israel di antiguedat i bisa ku nan a kometé pikánan grave. Sinembargo, Pablo ta argumentá ku kristiannan ta suseptivo na praktiká pikánan similar apesar di nan privilegio inmenso di konosé e historia di Kristu. Esaki ta kla den atvertensia, Esun ku ta kere ku e ta pará firme mester ta kouteloso pa e mes no kai. Promé Korintian 10, 12. E frase esun ku ta kere ta sugerí na algun. Den e iglesia no a realisá ku nan tabata den peliger di kai den e pikánan ei. Nos ta kore e mesun rísiko ei? Esun ku ta kere ku e ta para firme mester ta kouteloso pa e mes no kai. Ken entre nos no a eksperensiá e realidat di e atvertensia awe? Beibel ta bisa ku Dios lo no permití nos di ta tentá mas ayá di loke nos por soportá, i ora boso pasa dor di prueba lo e sòru pa un salida. Promé Korintian 10, 13. Dikon anto ainda nos ta haña ku ta asina fásil pa kai den piká? Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta esun djamars 28 di yüli, siñando for di pasado. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi. Mi ta verwagt ku abo tambe ta bay hasi di bo sali eyfo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin kos ta stroba bo ku bo no por sali, semper m'a pidi bo pa bo like i share. I mañana mañana nos ta sigui. Nos ta sigui ku e jeitu di tur dia i keda di chun, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.